Flerkene. Eno Flerkena. Gledaj ga gdje. Vidi nam Flerkena tamo. Šta ima, kako si? Dobro, kako si čist, maša. Cura. Cura, ja. Evo ti Melise. Nije, kući je. Šta ima, Melise? Kako ste, šta ima? Dobar. A, gotovo, vidite, gotovo. Gotovo. Idem neko kolega, majke, neka te samo da vidim čuku. Šta ima kad? Evo, dobar ti. Evo. To sam rađen danas. Da je rekao, idem se samo javiti. Ljubavi. Ona je samo na gumu. Srećo. Mimi! O dragosti, šta ću da ne reći? Kako me? Mimi! Geca, ti si najmoderniji ovdje. Gledaj gdje je otrčala dragosti. Tači njoj je potreban drugi čuk. Da skače, da trči sa njom. Nema Lenija više, ona stop rekordi.